En este video voy a estar recreando el sonido tan grunge y tan punk de Kurt Cobain en sus inicios, desde Fecal Matter hasta Bleach. Estaré usando mi propio equipo y estaré mostrando alternativas para sonar parecido con una interfaz de audio. Para recrear Fecal Matter estaré basándome en la cinta demo de Fecal Matter. Para recrear Bleach estaré recreando grabaciones caseras de Nirvana y shows desde 1988 a 1989. Primero vamos a ir a la época de Fecal Matter y luego la de Bleach. En los inicios de Kurt contó con su primera guitarra que se la regaló su tío Chuck, que era de la marca Randall. La segunda guitarra que obtuvo Kurt es la Teisco 29, o también mejor llamada Ibanez Destroyer. Y la otra guitarra que obtuvo Kurt en la época de Fecal Matter es la Univox High Flyer. Kurt en sus inicios usaba mucho las Univox ya que eran bastante baratas, aunque hoy en día las Univox no son baratas ya que como las usó Kurt Cobain se volvieron muy caras. ¿Y qué amplificador usó Kurt Cobain en Fecal Matter? Se dice que usó un amplificador de 10 watts, aunque se desconoce de qué marca es y cuál modelo es. Luego también puede ser que haya usado un Peavey 2x12, que es uno también de los primeros amplificadores que usó Kurt Cobain en la época de Fecal Matter. Y para mí la opción más asegurada es que simplemente Kurt conectó su guitarra a la consola, o sea a la grabadora, y Dave Grover, el baterista de los Melvins, que de hecho aportó en Fecal Matter y él tocó la batería y algunas partes del bajo, dijo que estaba usando la grabadora y no un amplificador. Igual aclaro que esta información la saqué por Live Nirvana y Nirvana Guitar. ¿Y qué pedal usó Kurt Cobain en Fecal Matter? Bueno, se dice que usó un Univox Superfuzz. Ok, ahora para recrear Fecal Matter lo que estaré usando es mi interfaz de audio, que es una pedalera Q-Baby que la uso como interfaz de audio para cargar los IRs, y estaré usando una simulación del Peavey Bandit 65, que es muy parecido al Peavey de los 70 que usó Kurt Cobain, y estaré usando mi pedal fuzz. Pero en mi caso estoy utilizando el pedal fuzz Bix Maxwell hecho en Argentina. También hay otras alternativas para el fuzz. Por ejemplo, el Behringer Super Fuzz. Y si no, otra alternativa es el Digital Grunge o también la otra versión de DoD Grunge. Y la guitarra que estaré usando es mi guitarra CX, que es una guitarra Stratocaster con un humbucker en el puente. Les recomiendo que sí o sí su guitarra tenga un humbucker en el puente, ya que el humbucker hará que tenga mucho más ganancia la guitarra y no va a tener tanto ruido comparado con los single coil. Y algo más para decir es que Fecal Matter está afinado en drop D. Ahora sí, que empiece la recreación. Mis configuraciones son las siguientes. Come over here for a second. I want you to see something. Why is this happening to me?
Ahora pasemos al periodo de Bleach. En el periodo de Bleach, Kurt estuvo usando la Mustang Soundgarden, la Univox, la Moss Rye, la Epiphone ET270, entre otras. Para recrear el tono de Bleach estaré usando mi Mustang Fame, que es una copia de la Mustang, y estaré usando también mi Stratocaster CX. También estaré usando mi voz DC1, que es el pedal que usó Kurt Cobain en toda la gira de Bleach, y también estaré usando varios IRs que replican los tonos que usó Kurt Cobain en la gira de Bleach, como por ejemplo el Randall, que replica tonos como el Randall RG100 y el Randall Commander 22, que son preamps que usó Kurt Cobain en la gira de Bleach. También estaré usando el Sunn Lead Combo que usó Kurt Cobain en el show de Olympia de 1988. Y por último voy a estar utilizando un IR de Fender Twin Reverb del año 1973, que es un amplificador que Kurt Cobain utilizó varias veces en la gira de Bleach. Ahora sí voy a estar recreando el concierto de Comunity World de Tacoma de 1988. Mis configuraciones son las siguientes. I speak to him. Almighty God.
Ahora voy a estar recreando la grabación casera de la casa de Krist Novoselic, la cual tiene una afinación muy distinta a la que usa Nirvana. Sería un tono completo abajo de estándar. Es la misma afinación que utilizó Nirvana en canciones como Come As You Are, Drain You y Lithium en estudio. Y para esta parte estaré usando el IR de Sunn Beta Lead Combo. Ahora sí, empecemos. Mis configuraciones serían las siguientes. Ahora vamos con el concierto de Ballroom de 1989 y estaré usando el IR de Randall. Y mis configuraciones son las siguientes. Por último voy a estar recreando el concierto de Vienna de 1989 y estaré usando el IR de Fender Twin Reverb y mis configuraciones son las siguientes.
Esto ha sido todo, espero que les haya gustado el video. Si tienen alguna duda pueden dejarme en los comentarios. Y algo más, estaré dejando todos los IR que estuve utilizando en la descripción para que puedan descargarlos y probarlos.